Di las ni rohanta ama na di ombas on, i ma di naung manjalo pasupasu parbagason anak dohot boru ni huria i, anak nami na gabe helamu, borumu na gabe parumaen nami. Anggiat ma antong ari na mangihut on gabe rumah tangga silas ni roha i, sibuat sangap dohot tua di hita. Jala haroan ma nang di jolo ni Debata. Marhite ni angka raja nami dison, baen do patupa hami songon tutus manganon songon na pasahathon hamu. Dohonon nami ma songon situatua: Sisip ma siompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon panuing na boi hupatupa hami, pasahathon hamu hulahula nami Saragi, Tuhanta ma na manambai pasupasuna. Boti ma hami, hata. Mauliate ma di hamu amang boru nami. Di bagasan tingki on di naung dipasahat hamu na songon tudutudu ni sipanganon tu hami angka raja ni hulahulamuna. Dohonon nami ma antong songon hata ni natuatua na mandokkon: Asa mago ma na marhalto, dolok inna na marrobean, horas ma hami saluhutna angka raja ni hulahulamuna laho manganhon songon tudutudu ni sipanganon naung pinasahat hamu tu hami, gabe antong ma antong di hamu amang boru nami na mangalean. Ima tutu. Ya, hami saluhutna angka raja ni hulahulamuna. I ma marhitehon di naung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon. I ma boru nami na gabe parumaenmu, anakmu na gabe hela nami. Las roha nami amang boru di ari na uli, di ari na denggan on. Di naung manjalo pamasumasuon pardongan saripeon i ma boru nami i. Dison amang boru adong do huboan hami dengke simudurudur, dengke na tio, na manggagat di luhut, na mandindak di batu. Molo di ala ni i amang boru, molo tung songon on pe na boi hupasahat hami, lumobi ma tu hamuna saluhutna angka amang boru nami dohot namboru nami di bagasan tingki on. Hata ni na matua do na mandok: